Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basuo kito baliak dunsanak dalam parjalanan Payokumbuah 50 Kota. Pado kesempatan kini ko, dunsanak akan kami bawok ka Kelok Sambilan yang barado di Sarilamak 50 Kota. Kelok Sambilan nan barado di Sarilamak nan ko alah dibangun oleh Belando sajak dahulunyo. Tapeknyo pado tahun 1904 sampai 1914. Kalau dunsanak malakukan parjalanan dari arah Pakanbaru, dunsanak akan manampuah jalan salamo 4 jam, sahinggo dunsanak akan sampai di Kelok Sambilan ko. Kalau dunsanak dari arah Bukittinggi, dunsanak akan manampuah jalan salamo 1 jam 30 minik. Kelok Sambilan ko barado sakitar 25 kilometer dari kota Payokumbuah. Lah nan di hati abadi takkan pernah taganti, hinggo mauik nan jampuik. Samantaro jalan tol Kelok Sambilan nan baru lah mulai dibangun sajak tahun 2007 dan diresmikan pada maso pamarintahan Presiden kito Susilo Bambang Yudhoyono. Jambatan layang Kelok Sambilan yang dibangun di maso pamarintahan Presiden SBY ko dibuek oleh anak nagari Indonesia dengan menghabiskan dana sekitar 650 miliar. Keindahan perbukitan dan tingginyo lokasi jalan tol Kelok Sambilan batua-batua mambuek pamandangan dari Kelok Sambilan ko iyo bana rancak. Iyo bana pas untuak dunsanak nan ingin malapeh latiah dalam parjalanan. Asa di hati sajalan juo. Apo lai di siko, di tapi-tapi jalan Kelok Sambilan, banyak tadapek tampek makan ataupun tampek minum untuak malapeh salero. Untuak tampek bafoto pun iyo banyak pulo tampek yang disadioan oleh masyarakat di sakitar Kelok Sambilan ko. Yakinkan diri pado Ilahi, cinto jo sayang tiado ingkari, ganggam tangan ko malangkah pasti basamo kito. Di simpang ikolah Kelok Sambilan nan lamo. Kalau awak taruih di jalan iko, mako awak akan manuju jalan tol Kelok Sambilan nan baru. Dari siko bak iko, awak bisa mancaliak Kelok Sambilan nan lamo. Usah didanga bana kato urang, untuak mamisahkan cinto kito. Denai cubo-cubo batanam umbang, kok untuang jadi kalapo. Bialah buruak dipandang urang, asa di hati sajalan juo. Baru-baru ko tajadi kecelakaan lalu lintas di Kelok Sambilan yang manyababkan seorang kuneknyo tajatuah dari oto, masuak ka jurang. Di jurang ikolah dunsanak, tampek dunsanak kito ko tajatuah. Mudah-mudahan itu yang terakhir dan ndak ado lai sasudah iko kecelakaan di Kelok Sambilan ko. Amin ya rabbal alamin. Dari ateh ko awak mancaliak ka bawah, mako akan nampak dek awak Kelok Sambilan nan lamo. Caliaklah dek dunsanak, ha, itulah Kelok Sambilan nan lamo. Sakian dulu dunsanak parjalanan kito pado kasempatan kini ko. Mudah-mudahan dapek maubek raso taragak dunsanak nan di rantau. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.